mmene tingagwiritsire masiku ndi Yesu kukambirana mwagulu. Kodi inu ndi omwe mumawakonda mufuna kuyenda ndi Yesu? Kodi poona iye akusintha ena zingathe kusintha khalidwe lanu ndi ena? Tikulimbikitsani kuti mutaye nthawi yanu ndi Yesu m'magulu mwanumo. Tsiku lililonse linabwera ndi njira yake kwa munthu kuti akule mu ubale ndi Yesu pamene alumikizana ndi ena, ndipo zimaonetsa moyo wa Yesu ndi utumiki. Choyamba, pemphera ndi kupempha Yesu yemwe angatiuze woyenerera kuyitanidwa. Pambuyo pake muyitane omwe abwera ku mtima, akhoza kukhala bwenzi lanu lapamtima, anzanu akuntchito, ena mwa omwe mumaphunzira nawo, wina aliyense yemwe Yesu wayikiza pa mtima wanu. Chachiwiri, patulani tsiku limodzi ndi phunziro la Yesu ndipo konzani zoyenera kuchita. Sankhani nthawi ndi malo ovomerezeka ndi wina aliyense ndipo mupezane maso ndi maso, pa foni pena kudzera pa Skype. Chachitatu, komanani pamodzi ndi kugawana maphunziro ake. Funso la tsiku limodzi likhoza kutsogolera pa zokambirana zoyenera likasankhidwa moona. Ndi bwino kubwereza zokambirana kwa tsiku limodzi pena atatu. Funsani gulu kuti aone zochitika za masikuwa ndi kuganizira mafunso msonkhano usanachitike. Dziwani kuti zonsezi ndi zokhuza Yesu ndi mmene tingayendere naye. Yesu ndi mphunzitsi, ntchito yanu ndi kutsogolera msonkhanowo. Mukasonkhana mukukakomana. Choyamba, khalani pa ubale ndi anthu aderalo. Munthu yense agawe mwachidule pa zomwe zinachitika pokomana komaliza kwa gulu. Afunsidwe kuti afotokoze momwe ubale wawo ndi Yesu wasinthira. Chachiwiri, mulipange gulu kuti liyime pa chomwe akuchidziwa, osasuntha pa mfundo ndi kuonetsetsa za mafunso pa mapeto a gawo lililonse la kanema. Limbikitsani mayankho owona pokhala inu owona. Chachitatu, musafulumize zokambirana. Yang'anirani momwe Yesu amachitira ndi mafunso a anthu komanso nzokambirana za gulu. Chachinayi, limbikitsani gulu lanu kuti ayankhe za Yesu. Muwapemphe kuti agawane nanu momwe agwiritsire ntchito zomwe aphunzira. Chachisanu, tsekani ndi pemphero ndi kupereka wina aliyense m'manja mwa Ambuye. Yesu nthawi zonse amayankhula ku mitima yathu, zodalirika, khalidwe ndi zokhudza zathu. Yang'anirani zomwe Yesu amachita pamodzi pa nthawi yokhala limodzi ndi Yesu.